Lai haraubabu masak thianba yaba mawngda saruk yaruba angang ama yauna miyoi 12 umang lai kanba lup ukal amadi sana konunggi phamnaibasingna Ultrasanglenda ngasi kaukhatuna wakal taminaraba matung leibak miyamda lale haina singdokre. Hiramasigi matagda sana konunggi Angom ningtho angom poraidon amadi sana konunggi phamnaiba kayana saruk yaduna ngasi Ultrasanglenda pangthokpa paugi mifam amada ukalgi General Secretary Mutum Manitona hai Laibaki thaudo wathok kayana maram oiraga matam kuina lai haraubagi thauram pangthok ludrabani adubu iningthau sana jawbalai sembagi yathang matungina handang numit mangani chupna mafam kayada lai harauba pangthoknaba khanghalakpadagi lamdam asigi mafam kayada umang lai haraubagi thauram pangthoknari tanja asida wakal thenba khunaigi chana lon thawoidaba miyoi kharana Kwakaitel Konjeng Laikai da leiba ibudau khwailakpa haraubagi manung channa ngarangi lailam thokpada Setloi charoi daba pijet setlaga lailam thokpa yauramba thengnabadagi miyoi sing adu wari ngasi kokhatuna wari sanakibani mangna makha tana hai lamdam asigi fajaraba lai haraubagi machal asibu malemgi miyam mamangda lan uhanba yaba mawngda nupi oibi singna tungon yansilaga saruk yaba nupa singna Bud sabagi pizol sechin ba amadi nupigi phanek setuna mitki kumhai onthoknaba honarakliba si laibak thibani asigumba mawng maril naidaba thabak sing ase miyamna tawbiganu lai haraubagi asengba machat aikoina punna ngakminasi haina mangna makha takhi Lepak miyamna urisi lai haraubasi khadang phagalakpa matam seida lepak irang khadang pharena lai harauba horakpasida tawridu mama lai harauba mari leina lai haraubi lai lam thokpasida tawsilakpasina lepak miyamda yamna nungnang puanba haitare kari nungnang puanino haikanda khoi lai haraubi mangragadra akhoi group sigi jannabi miyamse akhoi kai graga haibi achoba nungnang bama pongnarakpa madugi nungnang ponglaiibase masi uta sukanna tawriba laifamsida tawriba nungaitaba thodok mayam tholiba tawrido mayam tawsiliba miyoi jingje ngasi hagatana mukhoi sigi matik chaba akhoi waru watem tawdana khoi si amuka na mating tawdana ba haibagi waru watem bagi thomdu pangthok sabani aduna lepak miyam da media gi magi digi mara leiba tawriba singasina sengtokui warol se lepak miyam da thambiraga lepak miyam na masigumba se yadi haibadu amtang khanganba mathau taga haibagi aina Maina pergi mifam media singaw di famin namgi nanjaji lokjebani Paugi mifam aduda ngarang ki lailam tokpa aduda mawng maril tadaba phijet setuna saruk yaruba miyoi amana makoina tawkhiba thabak adugidamak ibudau khwailakpa amadi leibak miyamda lale haina sengdokhi